Aunque muchos de los actos más esperados de esta edición del Corona Capital tuvieron lugar durante el primer día, el domingo continuó la fiesta por los primeros 10 años de este festival que pretende celebrar la música alternativa de todos los rincones del planeta. Por la tarde se contó con la participación de grupos como Kurt Weill, Steel Gussie, Sophie Tucker, The Voice, The Raconteurs. Siendo lo más esperado de esta segunda jornada, las actuaciones de Billie Eilish, Interpol y Years and Years, quienes cerraron esta celebración. Por su parte, la cantante y compositora estadounidense, quien se encuentra en medio de su gira mundial, When We All Fall Asleep, debutó en México luego de arribar al escenario Corona Live con Bad Guy, tema que fue coreado por todos los presentes. Presentó además temas de su primer álbum, When We All Fall Asleep, Where Do We Go?, así como los sencillos de sus dos EP. La celebración por el décimo aniversario del Festival Corona Capital culminó con las presentaciones del trío británico Years and Years y la banda neoyorquina Interpol. Los británicos comenzaron su participación con Sanctify, que de inmediato puso a bailar a los asistentes que cantaron cada una de las canciones ofrecidas. Shine, Palo Santo y Meteorite fueron algunos de los temas que interpretaron. Al tiempo que ocurría el espectáculo de Years and Years, en el escenario principal se encontraba Interpol, agrupación que se encargó de dar por terminado un fin de semana de música y de celebración por la primera década del festival, con su tema Stella Was a Diver and She Was Always Down. El llamado capítulo 10 del Corona Capital logró reunir a 170.000 personas en un fin de semana, donde se pudieron apreciar los espectáculos en vivo de 57 bandas de música alternativa de todas partes del mundo.